is eigenlijk. Als jij, dit is quote, letterlijk quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator nog. Kulturu Open Mic, uw verhaal vertellen? Bel of app naar 8802940. Tot dan. Goeiedag kijkers, dit is Kulturu TV. Mijn naam is Valentino Landveld. Wij bevinden ons momenteel voor het Nationale Assemblee. De heer Cibrano Piqué heeft een protestactie aangekondigd. A brada vindt taki a sani no e lukt, dus a brada abi fu kon tapu a strati en den man e kon gi den mening. Dus blijft u kijken, blijft u volgen. Wij komen straks bij u terug met een aantal beelden. Als baby's dood moeten gaan, omdat de regering wil bezuinigen op het volk, dan is dat de grootste zonde die we hebben. Als baby's dood moeten gaan, omdat de regering wil bezuinigen, is dat de grootste zonde die er is. Genoeg is genoeg. En aan welke zijde sta je? Dat bepaalt suma na yu. Den gemotiveerd fu singi a volkslied tegenwoordig. Ma wi tan hori a lobi. Raoul, Raoul. Strijd is strijd! Strijd is strijd! Strijd is strijd! Gado de eindelijk tapu wan punt pe we kunnen het niet meer pikken. Al 2 jaar regering Chandrikapersad Santokhi en al 2 jaar ellende. Al 24 maanden regering Chandrikapersad Santokhi, Ronnie Brunswijk en benzineprijs kring 23 leisi kba. Ala mun yu kan vergelijken a benzineprijs e kring en ze doen het steeds weer midden in de nacht. Ala sani san den man e du na mindri neti den man e du en. A moni san furu, a no gewoon dei ten den man kon go teki. Na mindri neti den sani e psa, na tu wiki mamanten, dan wi e knapu fesi a verrassing. We dan disi un no kondig aan ook tu, na verrassend un kon dyaso. We willen niemand pijn doen, we willen niemand tekort doen. Ik zie dat die, ik weet niet als die mensen binnen zijn, dus ma san un poti a wroko. Bigiwan, suma na yu? Niemand is binnen. Is niet erg. Na unu oso, dan un de a fesi doro. Den man de dya. Un de dyaso, a no fu kon meki bari of kon so, na gewoon puur de feiten. Ma now de fa wi e volg dyaso, no wan man no de a oso. Un de lon gwe na, we dan fi dadelijk dan wi o knapu, dan yu e teki a boskopu gi den. Toch, dus kande wantu sma de dyaso ete. Den man disi de dyaso nanga den camera om het vast te leggen. A no mus gersi leki tamara na mi wawan sabi san yu sabi, of na mi wawan e firi en, of na mi wawan e taki. Dus efu wan sma abi wan sani fu taki, un taki nownow de, want dadelijk te mi teki en, mi de zeker taki a no moi. Te wan pikinman gwe ini wan sneiswenkri, a man teki wan blik bruine bonen. Omdat angri e kiri a man, a man loop opo uit a wenkri. Dan a man benadel yu lasi leisi. En dan gi dati, dan un abi regiobijstandteam. Fu sutu en, fu mishandeling, fu kiri en. Want dan ben direct a recht e. Ma dan mi e denki taki, un kisi HPSG, un kisi Surfin, un kisi Blauwmeer, Èn now un kisi wan situatie pe den man go nanga 40 zoveel miljoen, dati na fu san den man ontdek. Den trawan un no yere ete. Èn dan wi e si taki te nanga now ala den man dati, den man sidon rustig. Mi no si regiobijstand lon go teki no wan man ete. Èn dan mi e denki taki, is het wel eerlijk? Is het wel eerlijk? Is dit wat het volk is beloofd? Fosi a verkiezing, un kon snapu dya allemaal, omdat un no ben de tevreden. Èn ala den man san de ini a regering nownow, den ben sabi taki a volk no de tevreden. Un ben sabi taki a volk no ben wani a sani disi moro. Èn dan wi e si taki a gersi leki te wan frow gwe libi wan man, omdat a man ben mishandel en. Dan now di a frow feni wan nyun man, dan wi e si taki a sma kmopo vanuit de wal, uit de sloot, want now a kisi wan tra man san e fon en. Plus den pikin fu en san a abi, a man no e luku den srefsrefi, a man e fon den. Èn disi na a behandeling san a Sranan volk e kisi. Wi e si taki moni de, moni de gi den sma fu a regering. Moni de fu ala den moi dienstreisjes. Moni de gi mati nanga famiri, nanga spookbedrijf. Ma moni no de gi a volk. Moni no de nownow de fu repareer Bosobrodi. Dati wani taki taki wi o wakti te leki a fadon. Ma moni de wel fu bow wan broki go na Guyana. Moni no de fu luku den mofinawan. Fa yu e firi te mamanten te yu e si taki yu pikin no man go na skoro, yu no abi nyan fu gi en. Mi na soso sari nownow. Dus wi abi fu drai anu parboto. Èn wan sani fu a regering disi mus sabi, na a no unu e wroko gi yu, na unu poti yu dape. Èn efu yu aksi mi, dan na bij deze ben je ontlast van je taak. Want yu no e du en bun, yu no e du en naar behoren. Yu taki yu bo tyari en kon moro betre gi unu, ma a regering disi no de in staat. Èn efu yu no de in staat fu du wan sani, dan yu mus ready fu meki wan tra man du en. Èn disi na a kragi san wi e taki tide. Èn efu wan man abi wan sani fu taki, dan mi e gi a ruimte nownow. Mensen, na dya un taki. Stop pasa vlekte ati, dya un taki. Goedemiddag, goedemiddag, goedemiddag. Mensen, mi e knapu dya leki wan Sranan sma. En ik ga jullie eerlijk zeggen. A feti disi san wi e feti nownow de, un no mus si en leki wan feti tegen geen enkele politieke partij, tegen geen enkele ras, of tegen geen enkele sma. A feti disi san wi e feti nownow de, na wan feti fu evel nanga bun. En efu un ai no opo, den man o plaats unu in hokjes. En daar willen al die rijke gasten die Suriname vernietigen ons hebben. Want het is net een handjevol van die rijke mensen san e vernietig unu kondre. En het overgrootste deel, na sma san un abi fu struggle. Na sma san un abi fu struggle echt. En efu den struggle wan, un kon na makandra, wi e meki a heri shit disi fadon. Sorry hoor mensen, maar mensen, un kon na wan. Want dit heeft niks te maken met geen enkele uiterlijke vertoon. Het heeft niks te maken met geen enkele politieke partij. Het heeft niks te maken met geen enkele ras. Het heeft gewoon te maken met evil versus good. En als jullie dat niet kunnen zien, a kondre abi wan langa pasi ete fu go. Want het moment dat je gaat denken van, yu na Hindustani, yu na blakaman, yu na Japanese, en mi no lobi yu, dan mama Sranan abi echt een lange pasi fu go. Efu un taki un lobi Sranan, dan kon un feti fu a kondre. En voor geen enkele politieke partij, want het zijn net een stelletje, een handjevol mensen, san e prati a gudu. Unu san de in de onderste trein, un no e si niks. Dan wi e pina. Wij dealen met de prijs in de winkels. Dat is alles wat ik zeg. Dus mensen, un no sidon. Un kon na strati, want disi a no wan feti fu no wan politieke partij. Na wan feti fu takru tegen bun. Dat was mijn boodschap. Dames en heren, Raoul Abdurrahman hier. Jullie kennen me heel goed. Wan sani mi wani taigi, mi no wani luku go ini a richting. Want als we konden geloven in deze mensen hier, dan zouden ze hier niet staan. Dan den man bo teki a aangifte fu ala den man dya nownow de. Ala den aangifte den man ben teki fu ala den man, ze hebben het land vernietigd. Het volk hebben ze benadeeld, ze hebben ons bestolen. En den man voer mi pikin moni ook toe. Ala man fu Sranan abi a recht fu du wan aangifte. Ik praat in de richting van het korps. Jullie zijn opgeleid tot aspirant agent van politie. Om orde en rust in de samenleving te handhaven en de criminaliteit te verminderen. Want efu mi ben voer wan moni, efu leti, mi ben opo mi mofo taki den man dya na fufuruman. Toch den man sroto mi. Toch den man sroto mi. Jullie allemaal die hier zijn, jullie zijn van het dorp, jullie zijn opgeleid, jullie hebben een zweer gemaakt. En den man leg wan eed af. Weten jullie wat voor eed jullie hebben afgelegd? Weten jullie wat voor eed jullie hebben afgelegd? Hoe eerlijk, ala leisi wi o klagen op ini a assemblee dya. Go ini a rechtbank, dan wi o taki nanga unsrefi now. We moeten met onszelf leren praten, want deze mensen kan ons niets kunnen doen. Wie is er hier om ons te vervangen op dit moment? De politie staat hier, maar ze doen hun werk. A leki fa wi e firi en, na so den e firi en ook tu. De politie is niet mijn vijand. Ik ben 25 dagen van mijn vrijheid beroofd. Luitenant gi den skowtu a schuld. A systeem meki a schuld, omdat mi sabi fu pe den opdrachten e kmopo. Den kill na den wroko den e du. Leki fa un taki en, we leven nu in de slavernij. En efu mi taki slavernij, dan zijn die agenten ook in de moderne slavernij beland. Jij ook in de moderne slavernij. Zelf op het kabinet zitten ze in de slavernij. Waarom? Yu e wroko, ma yu no man du noti nanga yu moni. Yu e lon baka fufuruman, yu e dyompo skotu, broko, omeni risico wi e teki, ma toch te a salaris, a loonslip kon, yu e si taki kantje randje yu man hali tu wiki, mi no e taki mun tori. Yu e wroko na kabinet, yu weri driedelig paki, a nen fu a plantage kenki. Fosi den sma fu unu ben go ini den kostrontjes e go wroko, ma plantage now de na kabinet, bureau, na moi nen den abi. Toch, maar jullie zijn nog steeds slaven. Wi alamala Sanaman. Mi abi wan gevaarlijk feri sani san e du mi nownow de. Mi sabi taki a moment san a bangi, pe wi e go poti un moni pe un denki a de veilig. A moment san un moni no de veilig dape moro, dan zijn we ook niet veilig meer thuis. Want efu yu abi wan kleine onderneming èn den man sabi taki yu na bribi ini a bangi, na oso yu o kibri a moni, èn un sabi taki efu un kibri a moni na oso, den boi no e sribi, den boi o kon na oso now. Den man o kon hinder mi, den man o kon hinder mi gezin, den man o kon hinder den sma fu mi. Toch? Maar dan heb je een stelletje boeven die daarboven zitten. Mi e taki wan georganiseerde boevenbende zit daarboven. En die alles met de mandel der liefde willen bedekken. Want now de a moni teki, a moni gwe, maar ik kan nog steeds geen klinkende namen horen. Na soso slachtoffer nen mi e yere. Soso man san den man poti na fesi leki pion gewoon. Den man dati nen wi e yere, un no e yere no wan bigi bigi nen. Ala sani e kibri, ma mi kan taigi un taki a case disi, het betreft geen politieke case. Ala kondre abi wan gouden regel. Je mag stelen, ma mi sidon fesi wan bureau taki mi licht op, mi verkracht, mi roof, mi fufuru, of mi du wan soortgelijk sani. Ma 25 dei langa, kisi a gelegenheid fu poti mi wan presi pe un ben wani. Toch? En dan now so wan case de nownow de. En nog steeds is graf en wi o drai ini un grebi, a fluku san den pikin fu o fluku unu. Want den o si taki mama nanga papa, oma nanga opa ben kan tyari wan verandering kon of stel a toekomst fu den veilig. Maar jullie hebben het niet gedaan. Waarom? Jullie waren bang om een eenheid te maken. Toch? Een eenheid te maken. En a eenheid dati, en a eenheid dati kan kon, en a eenheid na gratis. Yu e kisi wan salaris fu 5000. Verdeeldheid. Yu kisi a microfoon so. Nothing. Toch? A microfoon disi. Yu kisi a verdeeldheid. Strijd is strijd. Strijd is strijd. Gado de. Wi fesi man. Dati mi ben wani taki. Wan te angri gi unu fu wan oso, go teki wan presi, nyan wan gi unu, ben mama en papa thuis. Un no e firi en. Ma vraag mama en papa. San a dati yu kon. Vraag ze. Taki a den wan bribi. Kon na strati, go suku verandering gi den bigisma fu yu nanga a nageslacht fu yu. Surinamers, in binnen- en buitenland, un sabi man van de straat altijd ben sori wan de waarheid, toch, ma un no ben bribi. Vanaf tijdens di den man abi den verkiezingscampagne, mi leg un uit tak' te a regering disi kon na a makti, ya, a VHP sortu regering disi, den man o kon fu kon teki san den man ben lasi 10 yari terug. Dus den man kon comité inhaalslag. Un sabi toch, misrefi na wan fu den eerste activist san den man sroto, soso taki mi taki. Fosi denki, den kel ben de dape kba. Ma now, un abi bigin fufuru, fufuru dya. Te now ete un no man yere neks ete, Srananman. NV Surfin. Dus ala den sortu NV san den man opo dya ini a kondre, mi ben taigi toch. dati VHP e opo NV, èn wan VPA man e opo stichting. Mi ben leg un uit taki ala den NV fu den man disi na soso witwassen. Tyari criminele geld kon ini a kondre. Bevoordeel den famiri nanga den mati fu den, nanga den zogenaamde exporteurs, nanga den importeurs, want den man dati ben poti a moni ini a verkiezingscampagne toch. Dus a moni meki now ondergrond. Dus van hieruit, mi no taki tumsi furu. Want ala sma sabi fa a sani e go ini Sranan. Mi e kon moro furu op gi den sma ini a binnenland. Dati un sabi. Want dya ini a foto den man e furu so gevaarlijk. Den sabi so miti den sma ini a binnenland. Dati un abi gi moni san den man furu. Ya toch, den man ben kan tyari ontwikkeling. Wan pikinso fu a moni dati ben kan tyari ontwikkeling kon ini a binnenland. Ma yu mus luku pe den man wani tyari ontwikkeling kon, Nickerie. Mi ben leg un uit taki a broki san un bow na Nickerie no tyari ontwikkeling kon. A o tyari moordenaars nanga cocaïne dealers kon ini a kondre. Un no e bribi, want den man wani tyari nen taki den man bow broki ook tu leki fa Bouta bow broki toch. Ma den broki fu den man disi, mi ben leg un uit taki na witwasserij, tyari drugs kon, tyari ala sortu ondergrond mafia kon ini a kondre. Srananman, na den diaspora moni. Wegi, na den. Zo kijkers, en hier gaan we in gesprek ook met de ontevreden burger san kon sta a protestactie bij. Goeiedag, u bent meneer? Humphrey. Meneer Humphrey, u kon sta a protestactie bij. Wat zijn de redenen? San na a sani taki u de zo ontevreden? Want u no kon dya zomaar, u bent om een reden hier gekomen. Un ben ondersteun dati ala sma kan abi wan bun libi ini Sranan. Daarom mi kon fu ondersteun. Dus na wan breed sani san mi e taki. Dus dan ala sma e begrijp san ede. Dati nen. Oké, en u ziet dat de burgers verhit nownow de omtrent a tori fu financiën nanga centrale bank. Wat is uw mening daarover? Ya, luku, mi kan gi wan mening, ma mi kan gi wan, ma dati, mi no sabi ala documenten, dus mi no man taki over fa a e go precies. Efu mi abi moro gegevens, mi kan taki moro. Dus dati mi kan, a ini wan san mi kan taki, mi e yere nanga san, ma yu abi moro gegevens fanowdu fu yu kan teki wan oordeel. Moderne beroving. A moro bigi beroving fu a centrale bank. A moro bigi beroving fu a centrale bank. Èn a president no e taki niks. Ex-commissaris. A no sabi. A no sabi. Er is een controlerende macht. Controlerende recht. Mi ben de minister. A sabi bedragen toch? A sabi san bepaalde bedragen moet het naar RVM. Den bigi bedragen disi a minister mus sabi. Yu no e teken zomaar. Yu no e teken zomaar. Efu yu teken yu, zoveel miljoen. A no wan leisi, tu leisi, derde leisi. Vanaf april den man wego a moni. Dan den man poti wan syoki syoki man kon na fesi. Taki na a man, den man leki truman. Ya, maar luku, Matra, yu de live, mi de live, den man e volg na Holland. Den man taki mi mus stop dya, omdat Vrede fu strijd! Vrede fu strijd! Hey, efu a man go ini wan supermarkt, dan a man teki wan paki pinda, wan batra pinda, dan wan brede. Dan man legu, man poti a gron, dan tyari go sroto. Ma disi na miljoen, dan beibi e dede. Go doro. Matra, yu de man yere na Holland. Zo, kijkers en volgers van Kulturu TV, we zijn aan het eind gekomen. Un si den beelden, den sma uit den misnoegen en den man gi den mening. Vergeet niet, blijf u volgen, blijf abonneren. A pikin taki: mama, waar is papa? Al mijn vrienden hebben een. Shit man, zo wreed. Den no dede niet tegen. Big up Kulturu TV. Yere mi now. Be daddy, saide meki na mama? We meki den mama nanga papa. We meki a pikin, da un no man nanga en baka, woi. Un no man nanga en baka, yeah. Baby daddy, why? Why just mama, why? We meki a pikin, da un no man nanga en baka, woi. Yeah. Den pikin fu mi, den lobi mi moro di fu yu. Di fu mi nanga mi na wan, den no prati tu. Di fu mi no lobi sari, soso lafu. Di fu mi no e sidon tapu mi, noch mi tapu den tu. Di fu mi a principe, na mi snelheid den luku. Den na mi type, wan kwaliteit mi e suku. Den meki mi geniet en ala slechtheid mi e butu. Statistieken sori mi taki lobi den na wan musu. Di mama lusu mi, so mi e begi Masra Gado meki a luku mi. Fu tan sorgu den pikin di mi abi nanga en. Èn ala man sa go teki e ferstan mi nanga en. Saide meki na mama? We libi leki mama nanga papa. We meki a pikin, da un no man nanga en baka, woi. No man nanga en baka. Oh baby daddy, why? Why just mama, why? We meki den pikin, da un no man nanga en baka, woi. Yeah. Dati a pikin tron wan minister of wan directeur. A tron wan leerkracht of wan inspecteur. Dan yu wani bari fa na yu abi en. Ya, ya, yu o taigi sma fa na yu abi en. Of a e singi poku, of tron wan regisseur. Of kande a tron president adviseur. Dan yu wani bari fa na yu abi en. Ya, ya, yu wani go taigi sma fa na yu abi en. No, un no mus kari den mama huru, taki den no verstandig, den no man hori lobi bun, want den no handig, den moi. Dan den e libi so losbandig, moi si fa den lafu mofo, den so voltandig. Ondro fu en na wan pijn, a e firi so branden. Koloku no e de, want a e gwe fu en uit landen. Te yepi mus taki, yu e stemgeluid krachtig. Na luku fa den prachtig. Saide meki na mama? We libi leki mama nanga papa. We meki a pikin, da un no man nanga en baka, woi. No man nanga en baka, yeah. Baby daddy, why? Why just mama, why? We meki a pikin, ma no man nanga en baka, woi. Respect gi ala den p'pa san e sorgu den pikin. Big up Seleman. www.kulturu.com. Check it! Suriname altijd dichtbij, yu sabi fa toch? Ini mi ati, Sranan. Talk about Suriname, yeah, yeah, yeah. Soms hier, soms daar. Maar je blijft Suriname. Mi sa feti gi mama Sranan. Trots de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Suriname is mijn vaderland. Taigi Sofia, Flora kon miti mi weer. Bronsi Albina, den na ini a stuw meer. Dape yu e si san na beautiful. Dape yu e si san na wonderful. Nickerie, Coronie, kon miti Saramacca. Matareti doti, kon miti Patamacca. Dape yu e go si san na beautiful. Dape yu e go si san na. Waar ik me thuis voel, o kan gi mato, te un kba plei doel. Ya wi e go stuka fu kan bereik doel, ma wi e kon baka Sranan. De voorbereid bun, unsrefi e firi en, a libi e eisi un. Geloof me baby, het kan je geen pijn doen. Fu kon baka Sranan. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar wi e du wantu onheilig sani. So pijnig man, ma den edeman no e veilig sani. Zo'n rijke land, ik wil genieten van mijn eigen land. Maar het ligt niet in mijn eigen hand. En ik kan ook niet zwijgen, man. Yeah. Hou me bij de hand, un feti baka. Den wan na tra sei wan kon yesi baka. Un begi papa, un yesi mama, want a wan si a faya leti baka. Sranan mus shine, wan sweti baka. Begi Gado fu knapu a un fesi en baka. En wi si fara, ma yu abi a swaki. Tan hori a lobi ini yu ati. O je vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is je vaderland. Mi e bigin taigi un te mi dede mi wani prani Sranan. Kande no mi e libi langa mi tan ini Sranan. Dati meki mi e bigin spari now kon miti a dei fu mi gribi. Fu wan pikin sani fu den pikin fu mi kan nyan. Èn den wan san de na Europa omeni yari e tan. Ma firi densrefi leki wan dyadya Srananman. Un no hori no tlow, tan bribi ini unsrefi. Un na den wet Srananman. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, yu sabi fa toch? Ini mi ati, Sranan.